Hnub tag nrho rau kuv cov me niam tsev los kuv qhia peb ua kua fawm noj. Cov kua fawm no ces kuv tus niam tais lawv hais tias lawv mus kawm los lawv them 1000 dollar os, tab sis kuv muab los qhia peb ua noj yom, vim hais tias peb yog cov qab qab los na. Ok, ces ua ntej kuv ua no ces kuv muab cov qij no yom, thau li xya yim lub qij li no coj los npuaj kom mos mos tag ces kuv muab lub pineapple hlais yom, ces kuv siv ib half coj los hlais ib nplais ib nplais no nrog cov celery. Tau li no no ces kuv siv lub lauj kaub size 40 yom, coj los tso ib lauj kaub dej ne, ok. Ces kuv ntxuav li ob khob sugar yom, ob khob sugar ntxiv rau thiab. Ces no kuv mam li no siv 2 cup cov niag laub dis los yog hmoov poj qaib no rau thiab yom. Ces tom qab kuv tso 2 cup hmoov poj qaib tag lawm no ces kuv ho rov qab los hliv ob khob kua dub thiab, ok, 2 cup kua dub thiab. Ces muab cov kua dub hliv 2 cup tag rau hauv ces no koj los muab no ob poom niag no pandan thiab poom niag ua niag hauj sam zaum no na. Koj mam li hliv yuav luag tag no ib fwj ib fwj no. Thaum koj hliv tag ces tshuav li tias plaub nti hauv qab xwb no, ok. Ces no koj hliv tag no lawm no ces koj muab nqaij nyuj, pob txha nyuj los tau, ab si tau yom, ntxuav tau koj muab coj mus tso tso ces koj coj mus hau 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 ces ib chim nws muag muag tag na yom. Muag muag tag muag npau tau ces nej paub tias cov no nws twb muag muag tag twb yuav zoo noj na yom. Ces nej mam li muab lub xab cib na yom, coj pes npo cov no tawm pov tseg tag os, ok, tawm pov tseg tag ces nej mam rov qab no txhab ib taig dej lub tais peb yuav tsaug zaub medium na, txhab ib taig kom yuav luag puv lub lauj kaub kiag, ntsog kiag saum tus npoo ntug es lauj kaub sib txig zos ces, o yog, qab li qab nej pom kuv ua ntawm no xwb mas. Ces nej paub tias thaum nej muab cov